Оттон тыа хаһаайыстыбатын институтугар 2015 сыл устата 15 кинигэ тахсыбытын сүрэхтээтилэр. Түөрт хайысхаҕа ветеринарияҕа, үүнээйини олордууга, экономикаҕа, сүөһүнү иитиигэ 2006-2014 сыллар усталарыгар үлэ түмүгүн таһаардылар. Бу кинигэлэр научнай үлэһиттэргэ, тустаах эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо, устудьуоннарга туһуланар. Тыа хаһаайыстыбатын чинчийэр института 2006 сылтан Новосибирскайдааҕы үүнээйини олордуу уонна селекция институтун кытта кыттыһан, Саха сиригэр анаан Вика диэн биир сыллаах бобовай элбэх белоктаах, протеиннаах от көрүҥүн селекциялаан таһаарбыттар. Бу көрүҥү үс сыл устата үөрэтэн, Саха сиригэр сөптөөх диэн талан сорт гыммыттар. Бу көрүҥү ыһыы туһунан туһатын, уратытын туһунан пособие бэчээттэнэн таҕыста. 2006 2010 сыллардаахха биһиги бу суорду хайдах туттуохха сөбүй, хайдах ыһыахха сөбүй, хайдах хаачыстыбалаах оту ылыахха сөбүй уонна сиэмэтин хайдах гынан биһи бу Сахабыт сиригэр үүннэрэн элбэх үүнүүнү ылыахпытын сөбүй диэн боппуруоска үлэлэһэммит. Бу маннык 5 сыллаах үлэбит түмүгүнэн методическай пособиены оҥорон таһаараммыт 2015 сыллаах антуйбут бэчээттэнэн билигин тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр ананан, онно тарҕанан, онно туһаныллыахтаах.